थमजरे ISTV न्यूज़ बैंक ताबिर पुनः पोत तारा नोक्सरे उजेहान बदंग सिगे मुरुई को पॉक्सिंग लोबिसी थोंगजू अमदी थमोइबन केंद्र की मर की मिखलदा BJP ना सिट अनिमक दमाई पाखरे खोंगमंदा इरांग थोकपदा नोमैना पानबे मियोय तरुक यावना पुन्ना मियोय निपाल सोकले यूनाको ऑफिस मई थाखरे अमदी सरकार ना पाइखलिबा सापट थोरांगी थबक सिंह चीफ मिनिस्टर ना सत्तुना येंगसिनखरे हौजिपाउ संदरंग पिजरे हौखिबा नवेम्बर कुमारथोइदा पांगथोखिबा थोंगजू अमदी थमोइबन केंद्र की मरकी मिखल की पोल ngasi लाउथोखिबा लोइनेना केंद्र अनिदा BJP ना माइ पाखरे थोंगजू केंद्र दा BJP की मिरेफ ओरिबा थोंगाम बिस्वाजितना बोट मसिंग लिसिंग तारामरी चाट्रुक सोमना तरुक फंगदुना इंडियन नेशनल कांग्रेस की मिरेफ बिजोय कोइजम दगी बोट मसिंग लिसिंग ओहम चनी तराहुमदोय हेंदुना काखे मिखल असिदा बिजोय कोइजम ना बोट मसिंग लिसिंग तारामाथोय चहुम मरफु तराहुमदोय फंखे मणिपुर पीपल्स डेमोक्रेटिक फ्रंट ना यांखेमरी फंखे नोतादा बोट मसिंग होमबुतरा नेपाल बोट थादनखे अमरोमदा थमबन केंद्रदा BJP की मिरेप ओरबा खुमुकसम जयगसना इंडियन नेशनल कांग्रेस के मिरेप जोटिन बायखोमदगे बोट मसिंग लिसिंग अमा समापल सुमन तरेट हेंदुना माइ पाखे मारकी मिखलसिदा BJP की खुमुकसम जयगसना बोट मसिंग लिसिंग तरानि थोय सुकना मरफुतरा नेपाल फंखे कांग्रेस की जोटिन बायखोमना बोट मसिंग लिसिंग तरा चामा मरफुतरा तरेट फंखे मणिपुर पीपल्स डेमोक्रेटिक फ्रंट के मिरेफ जी टोनसना शर्मना बोट मसिंग यांखेमंगा फंखे नोतादा बोट मसिंग होमबुतरा निथोय थादनखे अमरोमदा ngasi थमोइबन केंद्र की बोट मसिंग थीबा दुदा माइ पाकलबा BJP की कैंडिडेट खुमुकसम जयगिसन बोट थिरबु मफम DC इम्फाल वेस्ट ऑफिस ता लाक्तुना माइ पाकपगी सर्टिफिकेट इलेक्शन रिटर्निंग ऑफिसर दगी लोके DC ऑफिस तगी थोकलकलबा मतुंगदा माकपु सोगतपा मसिंग यामलबा थमोइबन AC गी मियोय क्याना हराउते यामना ओक्तुना लंबेल पार्टी की हौना इम्फाल मयोन सिन मतुंगना मियामगा लोइनेना खोंगसत अमा चतखे केंद्र से आई हानदगी मिखल माइ पाकद्रसु आई मरक अमा डिस्क्वालिफाई लेंगे से एकदम चाखो तरंग लंबी रम चथे अदुना मिखल माइ पाको पाकदबगा केंद्र की थबक तौबुदि थोय मरी लेनदे आइदि एकदम कंटिन्यू रम लोइन तौई आदा अखोइन मिखल माइ पागदि होसि पार्टी ऑर्गेनाइजेशन दा हेना थवा यौसलगा कोई स्टेट के पॉलिटिक्स तारगा कोई केंद्र खुदिमक सिदा मथंगी जनरल इलेक्शन दा कोई BJP की माइ पागा गवर्नमेंट फोन तौनोर मदुरा थवा यौसिन गनी अखोइगी आई नुक्सीजरबा थामिंग प्रजा सिंह पुनमंगना खैगी कांग्रेस की कल्लबा मनी पावर मसल पावर सिंह दो करिमता थवोइदना आइबु अमु हन्ना असेंबली फ्रू दा थिंगत बिगरंगता आइना थामिंग प्रजा मयंबु थागतचरी थोंगजू केंद्र की ओइनसु इम्फाल ईस्ट की DIC ऑफिस कॉम्प्लेक्स तलेबा फूड प्रोसेसिंग ट्रेनिंग हॉल दा बोट मसिंग थीबा लोरबा मतुंगदा आरोना हौनबी मतुंग इना माइ पाकलबा कैंडिडेट थोंगाम बिसोजेट सर्टिफिकेट खुसिनखे सर्टिफिकेट खुसिनरबा मतुंगदा मफम मदुदा ngaidun leiba masing yamlaba केंद्र की वर्कर्स सिंग महापु हराउताम ओके मिखलदा रूलिंग ओरिबा कांग्रेस के मिरेपु माइथिबा पीदुना साउना माइ पाकिबा सि प्रजा सिंग मथिंग नि हाइना तौबिमल खंगबा उत्पगे लोइना थोंगाम बिसोजेटना अहानबोइना लंबी थोंग सेंगवत छागत पदम ing थंगनी केंद्र की याइफथौरांग हेना पाइखनबा होनरगनि हाइके करिगिनो हाइबो तमदा अखोगी स्पेशल अखोगी स्पीकर की अरानबा वर्डिक अमना तौखिबने हाइबसे अखोगी थोंजू केंद्र अमदि थांगबि केंद्र दा लेयो पोसी शहर की मनुंग दा लैबनी लाइक लोइबा हाइनरे लाइसु लोइनबा खंगनरे खंगनरो पोसे दा गवर्नमेंट लाना चटकनी हाइबगी पोटु यारोय हाइबसिगी डिसीजन अमा प्रजाना लौर काना अखोई भोले पु हाइगिबनिना अखोइना मसिगी मतंग सेदा अखोगी मनी पोवाना यारोय मसल पोवाना यारोय प्रजागी हकनो सी दायित्व जे अखोइ सिनगनी हाइबगी रेडी दा लै अदुना मखोगी मतुंगिना अखोई भोट लेखिबनी अदुना अखोइना अदुम थाजबा लैखि आइना भोट गांगनी हाइबसे थोंजू केंद्र की प्रजा सिंगना अइगोंदा उत्पीरिबा थाजबा अइगोंदा थंबीरिबा पुनमक्से अपुनसी चुपगी ओइना मांगहनजरोय BJP मणिपुर प्रदेश के प्रेसिडेंट TH चौबना हंदक बाई इलेक्शन दा BJP कैंडिडेट अनिना माइ पाकपा से मनी अमदी मसल पावर माइथिबा पीबनी हाइना लवे इलेक्शन अनिमक असिगे पोल लाकलिबा लिसिंग अनि तरे के जनरल इलेक्शन दा ममी तागनी महाताना लाकपा इलेक्शन सिंगदसु कांग्रेस माइथिबा पीबा ngomgani लिसिंग अनि तरातरेट की मतुंगदा मणिपुर करप्शन लेतबा अफबा लेंगाक शासनमा पुरकपा ngamlagani हाइके लाखदबा 2017 की इलेक्शन दा गवर्नेंस अफबा गुड गवर्नेंस सम परपंगमलबगी नमक्ता ओइगनी हाइबगी थाजजबदु लैजै ngasiगी गवर्नमेंट करप्शन थलबा थ्रेट तौरिबा प्रजा पुनमक्ता वहल्लिबसे ngasiगी थोंजू की प्रजा अमसुंग थामोइवन की प्रजाना श्री विश्वजित अमसुंग
joy kisan bo lamyan bo na pothok pir kusina tungi itihas da aphaba sarkar ma aphaba praja laani masanna mani power na ngamdre habase achow khudam amani na Thamaiban amadi thongju kendradagi mai parklaba BJP gi candidate TS Biswajit amadi KS Jagisanbo party asina harautam okre ngasini taba chuthekta leiba BJP state unit ki office pangthopa harautam okpa aduda BJP state unit ki president T Sauba veteran politician Ojoy amadi party gi miyoi kyana saruyakhi mai parklaba singda khudol pot piduna ikai khumnabasu utke Amaromda Thongju amadi Thamaibangi maraki mikhalda BJP na mai pakhiba se BJP amadi Narendra Modi gi wave tanate miref oiba myoi sing aduna maram oiduna mai pakhibani haina MPCC gi president oiba deputy chief minister gai khangam na phongdokre ngasi ma ki quarter pangthokiba pawmi sing unabada handaki maraki mikhal sina general election da karisu mami tan bangamloi handaki Thamaiban amadi Thongju kendra gi maraki Mikal asida Congress ki oina mangba tongba karisu leite masina lakadurba general election gi parama tamhore assembly da opposition leitriba si BJP gi miref anina opposition da leirabadi assembly amagi mo matawdu khara malagani haike can we have to examine for situations that are due to our time praja singh se powerhouse ni yani saswan gi so kono makase powerhouse kan gi praja singh gi thorpani thajisa ba ti moina ada adugi apuppa maron aduna adu oraga generally speaking this is the decisions that we have to respect it and we have to honor it adana koi madu praja singh gi shakti da thajisa ba congress party moina madu koi respect tawi duga kadai weda party na soi kibele ra hadu to tizinaga next amuk la from elections na ko ina prajana praja singh gi kare wakhalo na sanna bhana ko na na pai mai pa na ko pele jage wakhalo lam lei ngasi nungthil pung mari minute kunthrarom taba matamda khongmanda leba UNACO gi office mamangda irang thokpadagi nomaina kapada myoi taru yawna punna myoi nipal sokpadagi hospital da laikna kre khoisaw norba miyamna UNACO gi administrative office mai thakre tawdok thopam dagi phangba paw gi matungina ngasi thongju kendra gi mikhalda mai paklaba BJP gi candidate Biswajit jauna masing yamlaba miyamna vote kare haiduna lawduna lakpada UNACO office mamangda pamduba thawdodu thokabani haina thawdodu da yawruba myoi amana ISTV news ta phongdorke vote ka harau ta ko la ko tan ko sinan da manung da gi nungum thomjale adi ko ga bi so gi ko na la ko tan da ko na su le to ga mamang tha ga bi so gi mamang tha lak se ko lak se ma tam ji da nungum tha ko se sinan ha manung da gi to adu ko na irang je mem khan ko na tam da ko sinan ga manung da gi staff kang gun ko bi ba se thok ma yawi da gi nungum na nupi angang khakna ko huktana jen thore staff kanguna su ki ba jen thore adu tong ki ba jen thore adai di mayam su sawe mayam sawe de gate kau khai ba mayam am tong adai di na ko da sengna ma ta mo na to ai mo do u ba da akhoi gi mi ko nungdum na thomjan na thukai phana am taw ba manung da gi pistol kap thore adu da gi akhoi ka bi so ji squad na u mo na lumaga blank fire tawe load le squad mayam ma aduga sena si thoning da tholo sinja UNACO gi kano da gi staff ta gi tholaki bani habisa simdi ai haijani Tawdo da nomaina panba myoi taruk yawna myoi nipal sotuna tongan ba hospital sing da laikan nakhi Jenims da laikan nakhi ba myoi adude ningombam sanjoi sei kun apokpa bogendro ningom thong bazar dagini ma ki oi thangba khubom da nomai maru ama pankhi atoba nomaina panba aduna konjengbam Ravisandra sei neputaru apokpa Dhananjoy kongbo makha nandaibam lakai dagini ma su oi thangba khubak da nomai maru na pankhi atoba myoi ani aduna moirang them sanajawba sei kun nipal apokpa Ranjit Khongman John Ford gini mak nung na surak padagi kok kaibani atopa myoi aduna ningombam Santos sahi taramapal apokpa tomba Common John 4 mak nung na pan badagi mako kaiduna laikan nakibani Advance Hospital da nomaina pan ba myoi mari pukatuna laikan naki makoi sing aduna ningombam Subas sahi ni punithoi apokpa lekhidraba Jugeswar Common John 1 dagini mak yet thangba khong da nomaina pan na sokpani
Oinam Alex Sahi Kumar Thoi Apopa Lekidraba Ratan Ningom Thongjaw Mark Makong Animakta Nomaina Pandana Sopani Sapam Suras Sahi Kulumdoi Apopa Lekidraba Asobe Ningom Thongjaw Bazar Mark Su Makong Animakta Nomaina Panbani Atobo Mui Aduna Wangkem Kuladaza Sahi Taranipal Apokpa Iboso Ningom Thongjaw Serum Lerak Mark Su Oitongba Kongda Nomaina Panbani Hari Nomaina Panba Musing Operation Tonaba Sam Sakre Nomai Kapayaw na Kana Sinaba Topadagi Municipal Sokiba Todo da Yunakogi Office Campus da Kamdun Leramba Gari Soba Mari Amasung Gari Masani Maitake Administrative Block the Natana Security Gilepamsu Maitake Maisak Pakan Balakiva Fire Service Ki Muising Miam Sangan Kide Infaliski ASP na Lusingba Soba Police Ki Force Malactuna Miamadu Control Tonaba Honake Chief Minister Okram Ibobina ngasi Imphal gi tongan mofam sing da sagaliba building sing koina setunu yengsin kre lupa crore home forum sangna mantri pukida sagaliba information technology specials area zone gi pibam su yengsin ki building asi mamang segi December thadigi saba horkibani mathang segi December thada saba loisina panam thamle building asi ground floor yawdna mathol manga legani masigaloina gari parking gi area su semgakani building asi abiba matangi manung da saba loisina ba thabak suba Migi Masing Hangal Hanaba Tangai Fadihaina, Chief Minister na Fongdoki. STPI da Chief Minister na Sangduna, Makoina, locally ba Tabak Torom Sing, Yang Singalwena, Engineer Singawari Sanaki, Mafamuda Tabak Toriba, IT gi Mahiri Senirom Adu, Tindok Tinzin Tonaba, Transport Department gi, Law 4 gi Bus Ani, Piraga, Selanaba, Pautak Piki. Amromda Chief Minister na Hosik Sagaliba Ahum Subanupi Ketel gi Pibam su Yengsen ki Chief Minister gi Kongset Aduna Jenems ki Sangwa Sagaliba Pibam Mantri Purkida Sariba Secretariat ki Building Sing su Yengsen ki Kongset Aduda Sugnu Kendru gi MLA ke Ranjit Amadi Mari Lainaba Engineer Amadi Official Sing su Sarugaki PMGSY gi Makada Manipur Pumbagi Lambi Thong Sengwat Sagatpagi Tabak Sada Humbutar Tareti Singi Lamda Pakali Haina Rural Development and Panchayati Raj Minister Francis Ngazo Pana Phangdokre Wafam Singasi All Secretary Labor Market Office Chamber Pangtokiba Pongmi Singa Unabada Phangdokibani Mana Makata na Phangdokibada Manipur da PMGSY gi scheme asi hek lakpadigi phase 2 dagi horga 10 fawbi oina Hauzik fawbada Bharat Sarkar na kaitharkiba senfam lupa crore lisingani sani marfudara dasmik mapan mangagi manungda Singi district da crore lisingma chatret kuntramapal dasmik ahum mangagi senfam thadaki Masi apunba senfam gi sada humbutara taru kaithoki Amaromda apunba lambi kilometer lising taruk sani marfudara dasmik taruk ki manungda Singi lamda kilometer lising mari sani pal taramapal dasmik Ani taru sengwat ki aduga tampaki lamdana suknatagi kilometer lising masamri humbutara mathoi dasmik mari sino sengwat ki oiliba piba masida sing da sengwat sagatpagi thabak watli hariba si angabo poi fongdoki mana makha tarduna lambi thong sengwat sagatpagi thabak asida sada humbutara taret singil lamda sengwat laga sada kunga humdoi khaktana tampaki lamda sengwat sagatpani manipur gi oina leriba assembly sector homfu asida tampakna nepu aduga singna kun oiribani ani asi sangdam naruba matamda singil lamda Kayam Yam na lambi thong sengwa sagat pagi haibadu mayak seng na takle hari nakalamromda scheme asigi makhada sada marfudara center na putholaga sada tarana stand na puthokpani thabak thorom sing asigi damakta e tender pangthok panamaram orega masida arana hui tobi wafam leite kanaguma kharana singbu hantena thamle hairiba asi aranbo wafam oigini haiki scheme asigi makhada tender Tharakpa matamda asengba first class contractor singi profile sizinarga tharakpa loinana tender tharakpa matamda schedule da tharakta namaram orga thabak thorom sing paikatpada ayadapan thoi masidasu natana singi jaga singda department gi engineer amadi official sing satpada ayadapan pirakpa kayanasu matam thinta hanbana maram orega akang matam gi manungda quality leina sem sagadab lambi thong sagatpada apanba ayatpa piribasi apan bapibiganu singam sung tam thong manana sakhat labata Manipur sakhat lamda mama oigadorubani haiki ngasi pangtokiba pangwi singa unabadu da Manipur State Rural Roads Development Agency gi Chief Engineer and Babusant Additional Chief Engineer D.H. Sam Sundar amadi ate engineer amadi official kyasu sarwaki contractors ne su yari ba makai na koi tender tabda schedule da koi tawani in the interest of the work. Ani subana professional contractors in the tawhaning profile yon bigino. Ahum subana akoi officers sing chalabasu contractor chalabasu jaga kuding se koi public na cooperation pirega akoi bu
work interest da PWD akoi department se with all out akoi in the service of the people nan manipuri khrana lamdam asri leriba mioi kya da telephone torktuna masa masa gi ATM number sing logi thabak sathari makhoina telephone torpa matamda ATM card sing asi renew tongnu gi damakta masa masa gi ATM number sing pir u haina khanglai ATM number longnu gi damakta nan manipuri sing na phone torkiba number sing manungda 9570 164878 asi yamna toina sizne hari asigumba nan manipuri kharana ATM number logi thabak sathariba si tasengna ATM number sing renew tonabra haibadu mari leinaba singna yengsin haningi hari mafam kharadagidi masa masa gi ATM number sing pithokiba yaukre hari hojik makhata ba paulak tringaida atem break matang lominase break matungda taramno muksari खुमल लंपाक्ता उखरुगे बस सर्विस के काउंटर के थबक तोब मियोय मा असम राइफल्स के यूनिफॉर्म सेट पर मियोय मंगाना फादुना पुखरगा फुरगा थादोलगले हाइरि हिरमसिक मतंग द ngasi nungthil manipur press club ta pawgi mifam ma pangthokre asam rifles na fuduna thadolaklaba kasom khunau dagi hojikna singmairong kabui khulda leiba vijay kaising na phongdorakibada ngarang nungthil pung 3 minute kunthra rom taba matamda खुमल लंपाक्ता leiba ma ke bus counter manakta hotel amada cha thaktuna leiringaida asam rifles के यूनिफॉर्म सेट pa hindi ngangba miyoy mangana mahapu namduna farga mamit punsinduna gypsy amada haplaga mafam khangdaba kem amada thongki NSN IM gi thabak tawi hayu haina phu sebi thabak sathaki nubidang pung tarama thoirom taba matamda khongam pat ki singmeada hundok lambani asigumba security force number chadna misam farga phu sebi thabak sathariba si mari leinaba singna miyeng sanbiu haike asi yardi oja khoine yardi singtho piro asigumba aisi tawu misu nate asuma demand tawu bismin nate fattaba tawu minsu nate nomo gi tala chaw mine aigi cha ohum le aigi nupine akhoi si asuma taw chaw mine karisu leite aidi nomo oda ticket karaga okhol ticket karaga le mine aidi sing haibni nomo thabo taw le mokhoy gari masing yang kholak padagi thokliba khudong saraba kaya si kharadang odabasu koknana bamadi lamdam asigi akoibagi phibam kanana bagi panamda Bavina Cycle Club semagaloina club asigi member kuntrama thoida Bavina Group ke chairman cum managing director Dr. Wlina cycle yan thokre Bavina Groups amadi pedals attacks anin khosam naduna Bavina Cycle Club semduna paikhaleba khongthang asigi matangda pedal attack ke president na haikibada lising ani tarani thoida pedal attacks asi linkatuna we ride we save haiba pandamda akoibagi fibam kanana khongjang sangsilakibani hairi Bavina Group ke chairman cum managing director Dr. Wlina khongthang asi akhanana akoibagi fibam kanana ba paikhatpani haike cycle Bavina Cycle Club na another organization am semjare aduga yamdrabda hapta amada nomna tron minini gummadang orsu cycle tongna khoigi duty chalaga engine pan ba gari si nadana khoigi environment si kanmada kitang bateng oigadra na khoigi sigi asumba Bavina Cycle Club se khoi launch tawjabani Nehru Children's and Science Haiba Sida Initiative of Nehru Vian Haiba Toromama Pangai de Leiba SBE Getwells School de Pangthokre Tormaduda MP Dr. T Mainya Manipur University ke Chemistry Department ke Professor M Rasmohan School asigi Principal and Dinamani Amadi Atay Maruiba Miyoi Kya Sorgaki Tormaduda Nehru Vian ke founder member M Bhuvendra Maitain Haikibada Bharat ke Hanma Prime Minister Oramba Pandit Jawaharlal Nehru na Lokiba Todang Amadi Maki Wakalonbu Yokanapa Pandamda Thasigi Tang Taranipal da Pangthokiba Indira Gandhi ki Mapok Numita Nehru Vian Silinkat Kibani Haiki Nasi Paliba Sarkar asina Manipur Prajamia Mamadi Loktak Pat asida nga phaduna sinfam oiriba nganmi singi mayok to semliba Loktak Protection Act lising ni taru loktho haiduna ngarang thanga khungya koibada miyamgi khongser musakre Loktak Patta phumthakta yum saduna lejaramba nganmi praja kyabu hingnabagi lambi pigani sa san nganu amadi yena singba kaya pithaduna hingnabagi lambi pigani hairamlaga fungi yum kaya mai thakiba yaningde haina satkiba rally adu thanga singlak thongkhong lampaktagi horga tongan ba mafam singda satlaga amuk hanna mafam aduda lantongpam oike khongsada aduda thanggi prajamia mamadi tongan ba club organization kya gi mioi singju sorgaki khongsada aduda ithai dam loktho lokta protection act lising ni taruk loktho kadabani Fishermen Welfare Act semgadabani haiba kholawka lauki
Old Loktak Lakes Fishermen's Union Manipur Secretary Oinam Rajena Manipur Sarkarna Loktak Fat Semjinaba Amadi Kanabagi Mingda Paisa Tanaba Tourism Ekimakada Tanga Loksinaba Honaba Yaroi Haiki Jum Makai Daba Kogi Loktaki Akoi Amadi Masiki Manunga Masaki Jumla Jidaba Kamu Mayama Loktak Pater Siki Pumsang Zilevani Hari Pumsang Zileva Prazamayam Dugi Mogi Sanano Part Sentum Jauna Hariba May Sakpas Luna Tumna Sakrabaneva Hasina Maramor Galda I Koina Manipur Gomengi Tawongs the Pinde Duga Makogi Hartigi Despolse Prazasing Nakoi May Sakragadi Nakoi Pipum Toba Compensation Pigani Atrakan Nakogi Lively Package Pigani Representation Mokoi Toguni Habegi Suma process Nasi Pagam the late Housing Hapta Kangjabung Satariba Manipur Sangai Festival da Thailand dagi Hellum Amadi Handicraft ki Polam Sing Putopa Stall Yauna Manipur ki Polam Sing Marangkaina Miam da Uli Stall Pamliba Singa ISTV News ka Unabamada Manipur Forest Department gi National Bamboo Mission gi Putopa Wana Saba Polam ka gi stall hangli Sahi sig oina Go Green Highway Team da Wagi Polam Sing na Una Saba Polam Singi Mohut Sinaba Polam Sing Putok Pani Hari Makha Taba Wagi Putok Sing Hana Putok Naba Honari Haina Stall Famba Artisanamana ISTV News ta Fondorke Go Green Naba Team the Layunina Bamboo I positive sustainable over development Gimanung the Chanba sustainable over in a resource Nina the Go Green Naba Team Zida Hantaki Sangai Festival Zida Yamchana Tangai Matang the Hen aware of Sangai Festival in the Sapanto Sangai Dugi Matang the Hen Kangba Aduma video clip Kuman Nikang the example Mamam Lair one do the ways Mam Makangan Adum by Hen Toroga and Wine Thailand gi stall family bi nupi amna fongdropada Manipur gi miyam si puksel chawba amadi hospitality amna phajai sei khuding gi Delhi da pangtokpa mela kaya saru yarkhiba du thadok sangai festival oina saru yanaba lakpani aikhoi sak manaba ma sungwa kholol tinaba asina hena saru yaningba phawi haiki Prakati Benan start from 14 to 27. This is start from 71st, right? And cannot. But this year I cancel with Prakati Medan exhibition and come here. Everything is good, such as people, good, good. Help me anything. Kuna Saba Laika Potoliba Stall Singsu Festival Asida Yauri Hariba Stall Sing Asibo Hangliba Singi Maratagi Fongdropada Atai Mela Kaya Tadokuna Sangai Festival Beda Oina Suruyabani Handicraft na Hingba Ngamnanabi Pogzel Pibo Oina Suruyabani Hike Handicraft from Power Mirai Todeko Ngami am the Hindu Patok Nangame Koima Pangiram Dum Saladi Sangai Matandani Adum Sangai Kuding Yogzeko Koy NGO gi chatle ajigi DIG gi chatle sas mira dum yaw chatle di Bombay Goa Odisha lamda dum chatle ko am yole mi se kya sangate nam ko sahi ga zumana de Sangai Festival ga mari lenena MSFDS da sathriba Sangai Asian Film Festival gi ngasi humni sen numita tuan ba film kya utkre Patriotic Writers Forum Manipur na sinduna ahanba Patriotic Recitations Competition nama ngasi Manipur Press Club ta pangthokre competition adu hogdopagi thoromda Forum gi President Regulation Tem amadi Social Welfare Department gi Child Development Project Officer Katrimium Subadani Susuryaki Lebak ningbada yumpham oiba sereng sangdam naba aduda class 3 dagi 5 amadi class 9 dagi na awangba class phabu mahiroi marfu mangana saruyaki competitions aduga mari lenana forum gi secretary Rakesh Nauremna mariri singbu maribak nungsiba katokpa amadi nat ngak ngasatpa ngamna nabagi wakhalonda competition si pangthokpani haiki Singatagi mioi taretna Malaysia da sarkar ge haba yautna amadi aranba visa faiduna mafamaduda salubagi damakta Malaysia gi security na faduna thamari jail da lerekhiba mioi mari thadorkre mioi mari ase ngasi Imphal Airport yorke makone Imphal Airport yorpo matamda Singat Kendra gi MLA GS Habu amadi lanai lup sing okay makoibu thadona ba honabada Human Rights and Empowerment of Indigenous Peoples of Northeast India High Commission gi mioi singna honabadagi mioi mari ase belda thadorkibani MLA GS Habu na phongdorpada mioi sing ase hingnana balambi thibada atopa lebakta satkibani adubu darkar oiba sesang yoromdabana jail da tha mari lerpani miam gi thabak torba lob singna kanna honabadagi makhoibu thadorpa si nuaiba fawi haiki Makoi maribu Kuki Inpi Manipur KSO amadi lanai lob singna sindranga si Kuki inda tarano opagi thoram pangthoki
Thasigi Tara Turki December Manga Fawa Manipur Electricity Union Amadi Manipur State Power Distribution Company Limited Anina Kusam Naduna Manipur da Pung Kungamari Mai Pinaba Local Libatabak Torum Singa Consumer Singa Bab Daminana Basatriba Awareness Campaign Ngasizu Kontogzam Lamsang Pasway Sangmayamadi Hangang the Satakre Awareness Campaigns Asigi Matanga Manipur Electricity Employee Union Gi Working President Rana Pratapna Matamamada Mai Sang Naram Dabadagi Electricity Loisang Asiga Miamga Yamna Laptop Nagubum Perambadu Nasidi Maigi Pibam Gator in Falamadi Masigi Equipda Kara Safare Amuka Hena Faganaba Every line Tingbamadi Tingnabagi Posing Yumgi Tabak Pakalapodamiam Namating Pangbu Hena Apil Toki Objik Mangi Si Karor Taragi Mataka Hena Mangi Sua Mangi Basi Pagalana Honamamda Akanaumba Kanjumar Vidi Basi Nauchina Aina Yadana Maikoraga Tanbiba Madu Kudaki Tung Honabu Adu regular consumer Wayne Honabu Aduga AB cable Tingbal Apomatamda Aduga AB cable Tingana Bakidamakta Post Jumba Kotomatamda Lebiba Lekai locality in a good cooperation PBU. Bharat Sarkar ke Information Technology and Broadcasting Service ke Director ga handak tanong khan ke ba employees singe JAC ga yanaba propadagi JAC na sangsangani toromba khongjang sing handok le hari Director na lagliba December tara mga fawi manungda Directorate asi hangdok ga loinana thabak thorom sing makhatana paikhat pa horgani haina thajaba pirakpadagi khongjang asi handok pani hari hauji amukaso na tema premtang lomina khisi break mutungda taram moksri United National Liberation Front UNLF yang kemathoi suba mapok kumun thorom ngasi party sige unit khudimakta mai pakna pangthokre hena party sige Department of Publicity ki director M Saken thadrokpa serolamana khanglali serola sina makha taraduna komno numit asigi mapungoiba thorom UNLF ke lanmi sanglof MPA ke General Headquarter da UNLF ke Central Committee Chairman KS Pambaina athoba mithunglen amadi lufasigi Vice Chairman A Wangpana thoromapu oiduna pangthoki Guest of Honor oina MPA gi COAS NG Pamhaiba ISRD Secretary KSS Yoheiba Departments of Health ki Secretary O Singkhai Nganbi DCC member and Thabal Amadi Assistant Secretary Publicity Nasruaki Party ki tongan ba Department Singh Director Singh Party ki Cadre Singh MPA ki GOS Singh Officer Singh NCO Amasung Laloi Singh Susruaki Central Committee ki Chairman na Love ki Firal Singh Katugla ikai khumna utki Lanmi Singh na Love ki sei saktuna Love ki Firal da ikai khumna utki Love asibo hawdolomba laikhidraba Lusing Singh amasung athoba Singh da laikatuna ikai khumna utki Central Committee ki Warol Phongdokpa Chairman ki Warol Paba Secretary Singhi Warol Piba Thormapugi Warol Piba Amadi Atei Senior Cadre Singhi Warol Pibana Maroiba Thorum Oiki MPA gi Sani Nipumathoi Unit Party General Secretary na Athoiba Mingthung Amadi MPA gi Vice Chief of Army Staff Lieutenant Colonel I Tonsanana Guest of Honor Udino Pangthoki Taromasi Sani Murfudara Mathoi Unit Party Organization Secretary M Sawba Amadi UNLF ki Departments of Welfare gi Secretary S Tamphajauna Lusingno Pangthoki Sani Murfudara Hundoi Unit Finance Secretary M Iboyamina Lusingno Pangthoki Kumnon Torom Asibu Pangthopada Saru Yakibamadi Tembang Pir Kibasingbo Tagat Pafondorali Nupigi Mayokta Sataba Award and a Hengalakliba say Nunangai Oide Hena Pripaki Publicity and Propaganda Assistant Secretary Lebang Akpa Luang na Tadropa Serolamana Kangalakli Lebang Mayamga Luinana Singnaba Sibu Mayok Yanaba Honaragan Hari Nupigi Mayokta Setaba Mute Minay Lehandanaba Honabagi Malem Ginumit International Day for the Eliminations of Violence Against Women's Boat Sagotpagi Top Kongtang Sing Pakat Pamatam Oide Hari Malem Gisana Kangola si Indiana Ayabagi Kuyek Piduna Satnare Hyderbasu Nupigi Mayokta Setaba Mute Minay Todokti Nomagi Hengalali Indiagi Kunaida Atopa Furuf Kanglup Sing Amusung Nupi Ubisingbu Namtaduna Tambibagi Satnabi Maramna Kwaidi Hantaba Takta Lehliba Nupi Ubi Sing na Award Anegi Saiteng Nangbagi Liglam Sat Layamasung Masibu Lengak Lefsen Lona Sumtoknaba Honaba Litri Hari Lisingani Manga Dagi Lisingani Tara Manga Fawda Lamdamasida Nupi Mayokta Setaba Award Anegi Todok Lising
चाट्रुक हेन लेख्रे फमलानमगी थौदोक नोंमगी थोप हेंगलकली लमदमसिदा अमदी इंडियादा थोकिबा फमलानमगी मसिंग मियामदा खंगलकली असिगुंबा तुजुंगलबा क्राइम असि खुनाइगी वाखल मियेंगी मखा पोना चथरपुगुम तवी मसि खुदमदी नुपी मसा पोकपगी सांसद असि खुनाइगी पुंसिरोल लेलहलिबा लोय लेंगाकी पोटपु असि मानव खुनाइगी मनुंगदा निंगतमना हिंगबा लेंगाक लोन पुरकनबा होनबदा नुपी खुनाइ इमा ओइबी सिंगना हेन लुम्ब थौदांग लौबगी मतम ओइरकले हाइरि होजिंग असि के सनवी पाव मखाताना लोमिनसि nasi sanawi pau pijri mapal suba manipur international polo tournament ki ngasi ki match ta USA na Thailand bu amadi England na Australia bu maiti pikre manipur sangai festival gi saro moina manipur horse ridings and polo association stenduna impal gi mapal kangji bungda tim manga na suru gadun sathriba mapal suba manipur polo international gi ngasi sanaki ba ahan ba match ta USA na Thailand bu pansil nipal hum da maiti piki USA na mai papu gi pansil sing adu Jared Thomas Seldon na ahan ba madi anisuba sakra pansel mari sanke Joshua Sultan na ahan ba sakra pansel ani amadi anisuba sakra pansel sanke atopa pansel aduna Peter James Black na anisuba sakra sanke Thailand gi pansel ahum adu sofa size sukhamphana ahum suba sakra pansel ani amadi Barajet Wongkrasona anisuba sakra pansel sanke Sathariba tournament asig aniswa match ki sanakibada England na Australia bo pansel mapan tareta maiti piki England gi mai pap gi pansel sing adu lai hona ahan ba sakra da pansel ani om suba sakra da pansel ani amadi mari suba sakra da pansel ma sanki Jax Aldris na ahan ba sakra da pansel ma amadi mari suba sakra da pansel ma lai hona ahum suba sakra da pansel ani amadi mari suba sakra da pansel ma sanki atopa pansel aduna Urax Hamcock na mari suba sakra da pansel ma sanki Australia gi pansel sing adu James Henry Bell na ahan ba sakra amadi ani suba sakra da pansel ani ahan ba amadi ani suba sakra da pansel ani Jax Archibald na ani suba ahum suba amadi mari suba sakra da pansel manga sanki ngasi sanakaba match ki thormapu oina Minister Govindas Konthozam Hill Area Committee gi Chairman Dr. Saltoland Amo MLA L Ibomsa MLA Karam Syam past Secretary of Embassies of People's Republic of Japan in India gi Senso Wushuhiro amadi Parliamentary Secretary Bungzagin Baltesu Saraki hayang ahanba match ta India amadi England ga sanagani anisuba match ta Australia amadi Thailand ga sanagani Manipur University Inter-College Men and Women's Handball Tournament Biramangun College na Nupagi amadi Waikomani Girls College na Nupigi winner oikre Manipur University Sport Committee mi makada Biramangun College hombung sinduna college asida team tarani thoina saru yadun sathriba captain Sanogzam Ingo Singa amadi Sanogzam Ongbi Nalin Devi Manipur University Inter-College Men and Women's Handball Tournament ngasi losin kre losin bigi thomda Manipur University gi Assistant Directors of Sport Dr. C.S. Biramangun College Sombungi Principal in Charge K.S. Sonjon Amadi Tournament ki Nupagi Donor Retired Captain S. Ingo Susugaki Nasi sanakiba Nupagi Aroba match ta Biramangun College na Manipur College po goal kunithoi taramanga da maiti piki Nupi masagi sanakiba Aroba match ta Waikomani Girls College na Biramangun College po goal taratare ta maiti piki makomatang tarba team singda thormopu singna trophy piduna puning thawatki All Manipur Football Association Sinduna Kumalampak Artificial Turf Ground Tim Manga Nasarugatun Sathriba Taramapal Suba Sub-Junior Boys Inter-District Football Tournament ki ngasi sana ki ba ahan ba match ta District Sports Association Kaksinga madi Imphal West District Football Association goal ohum chenaduna draw satkre DSA Kaksingi goal ohum adu kisanna ani sanki atopa goal aduna Riyad Khan sanki Imphal West ki goal ohum adu N Ranjanna sanki Anisuba match ki sanaki bada Imphal District Football Association na District Football Association thawalbo goal taramari simnoda yamna laksana maiti pikre Imphal East ki goal sing adu PAs Tolena Mari NG Rakesh amadi TAs Jitna Pansil ohum sanki e sanathoina Pansil ani amadi MD Zahir Khan PAs Bosna Pansil amam sanki
Athletic Association of Manipur Sinduna Matang Thagi December Tarahndo Emadi Taramarida Kumalampa Man Stadium da Kuntramanga Suba State Level Master Athletics Championship Pangtulagani Saru Yagada Singna Mapal Kangzimung Leba Association Asigi Office Tagi December Tang Amadagi Manga Fawi Manunda Form Loroga Tang Taruk Fawi Manunda Entry Fee Lupasa Magluina Entry Form Pisilakadabani Akupo Marol Association Asidigi Kanglabayagan Hedi Sagolbal Mantri Mayum Lekai Voluntary Organization Sinna Sagolban Bijoy Govinda Playground Tim Kunituna Sarugadun Satriba Marisuba Edison Sagolban Kendra 7S side Open Football Tournament Ki Ngasi Sana Ki Ahan Match ta LYU Lambulel Amadi SYDA Bijoy Govinda Mamang Lekai Goal Amamam Senadun Draw Sakre Anisuba Match Ki Sanagada Bada Citizen Club Laktabadgi PLYVA Yes Kulna Wa Overlook Ahon Suba Match Ki Sanaki Bada MLMCACCS Mainolerna PUYC Pauna Bazar Ball Mari Amada Mighty Piki November Kuntra Dagi December Taruk Fawa Canada Gi Vancouver da DC da Pangto Kaduriba Taruk Suba Commonwealth Powerlifting Championship Ki India team da Saru Yagada Apunba Fitness Center Manipur Gi Rohan Laisramamadi Babita da Center Asigi Chief Trainer Mangsatabam Santos na Selgamateng Kusinakre Zitkundo Masanada Manipur Sanaroi Uripo Polem Lekai Digi Hosing Heritage Convent School da Class 5 Tamliba Arubam Tennyson Maitena National Championship the gold medal Lord Hari Salibat Ha Sigi Tang Tara Tukti Taratet Fawa New Delhi Talkotara Indoor Stadium da Pangtokiba Kunipan Suba Zitkundo National Championship the Sub-Junior category da Tennyson gold medal Lord Kimini Championship Asidegi Kangatuna India Gi Mod Sinduna Anisuba World Martial Art Games ki qualified oikre Hayangdagi Tang Kuntra Fawa Mumbai da Pangthokadurba Anisuba World Martial Arts Games ki damakta New Delhi ki damak Imphal tadokre Loisalakpadang asigi muruba pawsing amukana bijri Thongju amadi Thangmaban Kendra ki maraki mikhalda BJP na sit animakta mai pakre Khongmanda irang thokpada nongmaina panba miyoi taruk yauna punna miyoi nipal sokle Unako office mai thakre amadi Sarkar na paikali ba sakwa thorang thabak sing Chief Minister na chatuna yengching khay Nasigidi ISTV na pijo paw patang slow jere meng tabyo punong po amukana khunum jere